ฝึกวิปัสสนาเพื่อดับทุกข์ก่อนเหตุอื่นดับทุกข์ก่อน So we practice vipassana in order to extinguish our sufferings. เมื่อดับทุกข์แล้วจิตจะพบความสุข Once the dukkha or suffering is gone, the mind will naturally find peace and happiness. ดีที่สุดคือไม่ทุกข์ล่วงหน้า And the best practice is to not anticipate dukkha in the future. เรารักษาอารมณ์ปัจจุบันไว้ให้มาก So stay abiding in this present moment. เรียกว่าสติมหาสติ That is the practice that the Buddha calls sati, mindfulness, and mahasati, sustained mindfulness. เมื่อสติมากขึ้นเกิดปัญญา When the mindfulness is sustained, it gives rise to wisdom. เมื่อปัญญาแก่กล้าเรียกปัญญาญาณ When wisdom or panya is firmly established and accumulated, the power of the wisdom become panyayana or the wisdom seeing. เมื่อปัญญาญาณพร้อมแล้วทุกข์จะไม่มีเรารู้ทันความทุกข์เสียก่อน When we have a way of being in the world with wisdom, it will help us not getting entangled and therefore avoid a lot of dukkha. ทุกข์มีอยู่3ทุกข์ที่เราต้องดับ There's 3 kinds of sufferings or dukkha that we need to let go of. ทุกข์กายทุกข์ใจทุกข์ด้วยอุปาทานขันธ์ First is the bodily suffering. Second is the mental suffering. And the third is the sufferings of attachment and clinging to this body and mind as self. เราลดความใจกว้างลงเรื่องทุกข์ชอบทุกข์แทนคนอื่น And we also need to let go of being generous about dukkha. We like to suffer for other people. มีคู่2 ผัวเมียทุกข์กัน2 คนพอมีลูกทุกข์เป็น3 So at first, for example, a couple may have concern and therefore worries, suffer for one another, husband and wife. But then when they have a child, then their suffering or their concern, their problem multiplies. ทุกข์มีถึง15 ขันธ์ทุกข์นั้นทำให้หนักใจ And typically, each human being has 5 aggregates. So this is basically the 5 different functions that made up into this body and mind as we typically identify as who we are. But when you have a family of 3, then you have, so the Buddha said that 5 aggregate is the aggregate of suffering. But when you have a family of 3, then it multiplies into 15 aggregates and more sufferings. ทุกข์ที่1ตัวเราทุกข์ที่2คนที่เรารักเราชอบทำให้เกิดทุกข์ได้ทุกเมื่อ First types of suffering is ourself. We worry about ourself, our well-being, and then not enough, we worry about our loved ones' well-being. ให้เราตัดทุกข์คนอื่นออกให้หมดให้เหลือทุกข์ตัวเองก็พอแล้ว So try to cut down all these sufferings into just concern about yourself. Don't go and you don't have to concern and holding worries for other people. เมื่อวิปัสสนาญาณแก่กล้ากับตัวเองก็ไม่ทุกข์ด้วย When the vipassana practice is firmly established, you have a way of seeing things the way they are, and you will naturally let go of sufferings for yourself and others. ที่พึ่งของจิตเราต้องหาความสุขปรมัตถ์เอาไว้ให้มาก So with the mind can easily get lost and overwhelmed by different concerns. So when you practice vipassana, the mind will have an anchor. ยังนิพพานังปรามังสุขขังเมื่อดับทุกข์ละได้แล้วเกิดปรมัตถสุขขึ้นมาสุขปรมัตถ์ในสุขที่ไม่ใช่เราสุขไม่มีใครสุขแต่สุขนั้นทำให้จิตสบาย
So the Buddha said, Nibbanang paramang sukhang. Nibbana is the highest happiness. And it's the kind of happiness that is unconditioned. There is no owner of these types of happiness. ถ้ามีแต่ภาระขันธ์อย่างเดียว เมื่อกิเลสดับเหลือแต่ขันธ์เป็นทุกข์กับขันธ์ได้ถ้าไม่ปล่อยวางขันธ์ So when you understand that types of unconditioned happiness, เราดูเลย it's as your suffering will decrease. You stop suffer and worry about other people. You will only need to concern with your own 5 aggregates. But then this 5 aggregate is also not self. ดูแลภาระแต่ไม่ทุกข์กับภาระ So this aggregate is like in some level our burden or our duty to take care of as long as we have this life. But we can do that skillfully without having to be overly concerned and entangled with it. ไม่เจริญวิปัสสนาเนี่ยภาราหาเวปัญจขันธาทุกขาขันธ์ห้าเป็นภาระและเป็นทุกข์มาก So without the understanding, without the way to see things the way they are, which Vipassana offers us, we will be very heavily burdened by the 5 aggregates, which the Buddha called 5 aggregates of clinging. It's a big source of our suffering. เพราะเห็นขันธ์ไม่เที่ยงทำให้เราได้ปล่อยวางว่าธรรมชาติไม่เที่ยงไม่ควรไปยึดไม่ควรเป็นทุกข์ When you understand that the 5 aggregates are subject to impermanent, you know that you would let go of trying to control them to be certain way. วิปัสสนาเมื่อรู้แจ้งแล้วตัดอุปทานขันธ์ได้อย่างดี The Vipassana practice allow us to see things clearly, see things the way they are, and it helps us let go of attachment and clinging to these 5 aggregates as who we are. เมื่อทุกข์หายไปสุขเข้ามาแทนที่ When the sufferings of dukkha subsides, what naturally it give way to happiness that naturally arise or is already there to begin with. ถ้าจะให้เพลิดเพลินในธรรมอยู่เป็นนิจก็ให้สร้างปิติให้ได้มาก If you would like to be able to enjoy the Dhamma, then you should cultivate the quality of joy, the unconditional joy. ๆรักษาโพชฌงค์องค์สัมรู้ไว้7 องค์ก็พอแล้วเราสบายแล้ว If you can maintain the quality of 7 factors of enlightenment, all 7 of the factors, you will be very well off. อันนี้ภาพที่เห็นนี้อยู่เหนือความทุกข์ไม่แบกภาระทุกข์ทั้งหมดข้างหลังโน้นภาระทั่วไปทั้งโลกทั้งประเทศเราไม่แบกทั้งหมด So in this image, the man or the person is sitting on top of kind of like a boulder, which represents our burdens, and he's surrounded by big mountain, which also represent burdens. So it goes to show that there is endless of burdens around us. There is no end to taking this burden on your shoulders, but you can. It's possible to follow your duty and make a difference in the world in the way that it doesn't burden your mind. ไฟราคะลุกขึ้นมาเราดับให้เร็ว And if the fire of lust or desire arises in the mind, we should extinguish it very, very quickly. เมื่อไฟโทสะเกิดขึ้นมาด้วยความไม่พอใจดับให้เร็ว When the fire of anger arises in the mind, likewise extinguish it right away. ไฟโมหะหลงสมมุติบัญญัติเป็นตัวเป็นตนเป็นบุคคลเป็นสิ่งต่างๆว่าเป็นเรากับสิ่งนั้นสิ่งนั้นกับเรา So, and like similarly, when the fire of delusion lit in your heart, when you get entangled with
with the wrong understanding that all these things is it's me or mine, all this situation is happened to me, taking things too personally. That is not clear seeing. You can use vipassana and extinguish it right away. เมื่อดับให้เร็วได้แล้วเราเป็นสุขมาก เพราะอุปทานขันธ์มันจะไม่รวมตัวกันมาเราเป็นเราทุกข์ When you extinguish this fire quickly, you will find more and more happiness because the attachment and clinging of the idea of selves will not it will subside. ที่ดีที่สุดทำจิตเข้ากลางทุกข์ก็ไม่เอาสุขก็ไม่เอาตัวเราไม่เอาตัวใครก็ไม่เอาเอาสติมหาสติเป็นที่พึ่ง So it's best if you can keep your mind in the middle and not trying to get entangled with either good or bad, and not trying to worry about yourself or others. ถึงได้พุทธะเป็นที่พึ่งจิตตื่นอยู่ตลอด If you can do that, you would be abiding or relying in the quality of Buddha, which means the awakened one, the knowing and awakened one. สร้างธาตุรู้ให้เกิดขึ้นสติให้มากขึ้นเรียกพุทธะตื่นแล้วรู้แล้วเป็นพุทโธ So the quality of knowing is that which know are the knowing elements. The more you can abide in the knowing elements, the more you are in cultivating the quality of Buddha. But when one is skilled in that and have been awakened, then that's called Buddha. ไม่ได้พุทธะพุทโธเป็นสาระจิตตื่นแล้วเราได้ที่พึ่งอันดีไม่มีที่พึ่งอื่นเหมือนกับพุทธะพุทโธ The mind that is awakened, alert, with the knowing quality, and living in harmony with the ultimate truth, is that is the mind that is firmly rooted and taking refuge in the Buddha's quality. ตั้งแต่ยุคแรกที่พระเจ้าเกิดขึ้นมาคนปฏิญาณตนว่านัตถิเมสนังอันยังที่พึ่งอย่างอื่นข้าพเจ้าไม่มีแล้วเลิกแล้ว From the time the Buddha has come into existence, people take refuge in the Buddha's. In the Buddha said that I have no other refuge. My refuge is the Buddha. พุทโธเมสนังวรังเอาพุทธะรู้ตื่นเบิกบานมาเป็นที่พึ่ง So it means that they taking a refuge to abide in the qualities of the Buddha, which is the quality of the knowing, the knower, the awakened one. นัตถิเมสนังอันยังที่พึ่งอย่างอื่นของข้าพเจ้าไม่มีแล้วธัมโมเมสนังวรังเอาพระธรรมคำสอนมาเป็นสนะที่พึ่ง And likewise, they also would recite that I take refuge in the Dhamma. I have no other refuge. เมื่อเกิดพระสงฆ์ก็ได้ทั้งสามนัตถิเมสนังอันยังนี่ไม่มีที่พึ่งอื่นแล้วพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าสังโฆเมสนังวรัง So they also take refuge in the Sangha when there is a Sangha, the enlightened beings, disciples of the Buddha. ข้าพเจ้าตั้งชื่อเป็นสารณะเป็นรัตนะอันดีรัตนะสารณะ So the Buddha called these three as excellent refuge. They also call the triple gem. นางมัญจุศรีเอาเพชรพลอยของมีค่ามาให้พระองค์ดูว่าข้าพเจ้ามีของมีค่าล้ำค่าสูงสุดให้พระองค์ดู There was in the time of the Buddha, there were a very wealthy lay woman. She'd shown the Buddha all of her wealth. แต่พระองค์บอกว่าของเรามีความค่ามากกว่าขันธ์5ภายในใครสำเร็จขันธ์นี้จะมีค่าสูงสุด
ได้สมบัติทั้งสามประการท้ายที่สุดได้อมตะสมบัติด้วย ขันธ์ห้าภายในนี่ยังไงนะคะ ขันธ์ห้าภายในเป็นรัตนะเป็นยิ่งกว่ารัตนะอื่นทั้งหมดขันธ์ห้าของเราขันธ์รูปเป็นนาสนะทั้งขันธ์อย่างของเราเนี่ย เมื่อเข้าถึงแล้วได้รัตนะสูงสุดกว่ารัตนะทั้งหมด So the Buddha said that all this wealth that you've shown me is nothing compared to the wealth that I have, which is the 5 aggregates. So if you really understand the true nature, the ultimate nature of these 5 aggregates, they are more valuable than any of the treasure in the world combined. ทำคนให้เป็นพระได้ Because these 5 aggregates help a human being, turn into an awakened one. ทำพระให้เป็นอมตะได้ And turn them into noble one, and it can turn the noble one into the deathless. มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติเวียนว่ายตายเกิดไม่สิ้นสุด Otherwise, beings are subject to the kind of who are taking form in this humanly realm or heavenly realm are subject to endless cycle of birth and death. นิพพานสมบัติเป็นสมบัติสุดท้ายที่ไม่เปลี่ยนเป็นอื่นอีก But Nibbana is the highest treasure. It's a treasure that would never go away. สวรรค์หมดบุญก็หมดนิพพานไม่หมด Other kind of treasure and such as the heavenly treasure, the form, the experience that you have, however refined they may be, they are subject to impermanent. They will come to an end one day. จะละทุกข์ได้ต้องละขันธ์ของเราไว้ทุกคนทุกแห่งมีทุกแห่งไม่ต้องไปหาใต้ต้นไม้ใต้ภูเขาที่ไหน หรือในป่าช้าเป็นของผู้บวชใหม่ถ้าผู้เจริญวิปัสสนาญาณแก่กล้าแล้วให้ไปกับขันธ์อยู่กับขันธ์เอาขันธ์เป็นป่าช้า So this 5 aggregates is very valuable because it's a ground for us to practice, to keep deepening our practice toward the deathless. So for the newly ordained monks, the Buddha recommended that they go and seek solitude in the forest, in empty space to clear their mind and practice. But for the more experienced meditator, you don't have to go seek any place to practice. You have it here within your body and mind. These 5 khandhas, 5 aggregates, are the best place to practice because it shows you all the truth that you need to know every moment here and now. ฐานเห็นโลกทั้งโลก ฐานเห็นโลกทั้งโลก3อย่างไม่เหมือนปุถุชนเห็นมากแต่พระอรหันต์เห็น3อย่าง The Arahant, the enlightened beings, has a view. They see the world in these 3 qualities. เห็นโลกทั้งโลกเหมือนป่าช้า They see the entire world as if they are charnel ground. เกิดมาเพื่อตายเกิดมาเพื่อดับ Whatever come into existence, whatever come into beings, they are there to go and they will be subject to decay and death. เห็นโลกที่2เหมือนไฟเผาไหม้ Secondly, they see the world as wildfire, being burned by the fire. ทุกสิ่งเป็นอดีตผ่านไปเหลือแต่ปัจจุบันอดีตนั้นเหมือนไฟเผาไหม้แล้ว Can you hear me okay in the back? Yes. Okay.
เหมือนไฟเผาไหม้นั่นเลยนะคะ จ้ะเราเป็นเด็กถูกเผาไหม้หมดเหลือหนุ่มสาวถูกไฟเผาไหม้อีก So all the condition that you see in this world is basically being run away from us very quickly, like it's being burned by the wildfire. The young child form is burned away into a grown-up. The grown-up form is burned away into old age. พอเป็นคนแก่ถูกไฟเผาไหม้หมดเลย And now, from the old age, the body will be burned into the ground eventually. เหมือนป่าช้าเหมือนซากศพเกิดแล้วพองแล้วก็ยุบลงเหมือนไฟเผาไหม้3 อย่างลืมไปอย่างนึงเหมือนป่าช้าเหมือนซากศพเหมือนไฟเผาไหม้ And the third quality is they see this world like a bloating corpse. Anything that comes into existence, it has the nature of expanding and shrinking from nothing into something and back into nothing. ความหวังยึดมั่นสิ่งใดไปพบอนิจจังทำให้ผิดหวังในสิ่งนั้น So whatever we hope for, whatever our wishes, eventually we will be disappointed. แสวงหาความสุขเพื่อสบายแต่ไปเจอทุกขัง We all seek happiness. We all seek conditions that we think is going to bring us happiness. But in our search, in our quest, is oftentimes end up in the dukkha. หาที่พึ่งอย่างดีไว้เสมอแต่พบเอาอนัตตาหาที่พึ่งเป็นตัวตนไม่ได้ We always trying to find something somewhere where we can rely on and feel safe and firm. But anything that we think we can rely on are subject to impermanent dissatisfaction and not self. ผู้เข้าถึงธรรมะรู้แจ้งธรรมะได้ที่พึ่งปัจจุบันและอนาคตจนท้ายที่สุดพ้นสวรรค์ไปสู่นิพพานได้ที่พึ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงอีก Those who are in search for the truth, for the Dhamma, eventually will be able to find the refuge, the non-changing refuge that will send them into a wholesome way, maybe at first to the heavenly realm from their good deeds, and eventually to the Nibbana, the unconditioned. หลวงพ่อเจมเนียนได้ที่พึ่งทางจิตปีติสุขเป็นที่พึ่งของชีวิตจิตใจ So Luang Por Cham had found a refuge for the mind. The quality of piti, joy, and sukha, happiness, is a very good refuge for the mind. โชคดีเรามาเป็นชาวพุทธพบพระพุทธศาสนาแล้วยังพบธรรมะลึกซึ้งอีก I feel so blessed to be born a Buddhist because not only that I could find the Dhamma, I find Buddhism, and then in learning about Buddhism, I find the invaluable Dhamma that the Buddha taught. มีคุณค่าของชีวิตสูงสุดที่ได้ที่พึ่งอย่างดี It is the highest blessing in my life that I have found a very excellent refuge. เป็นผู้ไม่จนต่อไป It made me a rich person. มนุษย์สมบัติยังจนได้ People who have wealth, external wealth, worldly wealth, can still be poor. สวรรค์สมบัติหมดบุญก็จนได้อีก Even beings in the heavenly realm who have heavenly wealth and treasure, once their time in the heavenly realm comes to an end, they could still be poor. นิพพานสมบัติเราไม่จนต่อไป Those people who have the Nibbanic treasure would never be poor. เราจะรู้เห็นสมบัติด้วยญาณด้วยจิตด้วยสิ่งอื่นไม่ชัดเท่าเห็นทุกข์ดับไปทุกข์ดับไปจึงรู้ว่านิพพานมี
ทุกข์ที่มีดับหายไปเลิกได้พ้นทุกข์ได้เราพบว่านิพพานมี There is no other better way to understand Nibbana than observing how sufferings, dukkha, is extinguished. Whenever a dukkha is extinguished, there is Nibbana, the little mini Nibbana occur in front of you. นิพพานไม่ใช่เมืองไม่ใช่แดนสวรรค์เป็นสถานที่ที่ไม่มีให้เกิดทุกข์ได้ไม่มีสถานที่ให้ทุกข์ได้เรียกว่านิพพานสมบัติ Nibbana is not a place, it's not a certain state, but it's a condition that does not allow any dukkha to occur, to give rise. พวกเรามีสมบัติร่างกายมนุษย์ก็เป็นสมบัติมนุษย์มีความสุขที่เราได้มาโลกิยสุขก็เป็นสมบัติของมนุษย์สุขของมนุษย์นิพพานสมบัติเป็นสุขของพระอริยะ So we all have some kind of treasure. Even this body that we have is a kind of treasure. The treasure in this is a humanly treasure. And we could use this body and mind to find a certain level of pleasurable experience. But Nibbana is the treasure of the enlightened one. นิพพานมีสองนิพพานชื่อมีสองชื่อ So there's two types of Nibbana. ไม่เป็นมนุษย์อยู่นิพพานังประมังสุขังถึงอารมณ์พระนิพพานแล้วมีความสุขมากสุขปรมัตถ์ If you are still human, you experience Nibbana in a way that Nibbanang Paramang Sukhang is Nibbana is the highest happiness. นิพพานที่สองนิพพานังปรมังสุญญังนิพพานดับสูญอย่างยิ่งของความทุกข์ And the second types of Nibbana is Nimanang Paramang Sunyang. Nibbana is the highest emptiness, is nothingness, is voidness. สูญจากอัตตาอุปาทานสูญจากความยึดมั่นในอุปาทานสูญจากกิเลสตัณหาอุปาทานทั้งหมดเหลือแต่ชีวิตจิตใจท้ายที่สุดได้นิพพานสุดยอดคือขันธ์ดับแล้ว So it is this kind of Nibbanic treasure. Its highest qualities, higher than, more powerful than our attachment and clinging to this body itself. And it's when this body and mind, when this body, the khanda, the aggregates are gone, then those who has an ability to reach these types of Nibbanic treasure and can go into this sunyang, the emptiness, the great emptiness and great voidness. หลวงพ่อพูดคนเดียวมาสมควรแล้วเราอยู่หลายคนต้องพูดกันหลายคนก็อยากคุยกับหลวงพ่อบ้าง I have talked solo for quite a while now. We are several of us are here. It's probably not fair for me to be talking on my own. I'd like to hear from you guys too. มีมงคลอยู่ข้อหนึ่งกาเลนะธรรมสากัจจาเมื่อเราสงสัยสิ่งใดให้ตอบให้ถามเมื่อถามแล้วตอบแล้วเป็นมงคลอันยิ่งอุดมมาก The Buddha said that one of the highest blessings is to be able to ask and get clarification on your questions about Dharma or anything. So being able to share and receive clarification is a great blessing. So don't hesitate. เรียกบาลีว่ากาเลนะธรรมสากัจจาเอตัมมังคลมุตตมังเมื่อถามตอบเข้าใจแล้วได้เกิดมงคลขึ้นทันทีเป็นอุดมมากสมบูรณ์มากสบายมาก
So when Dharma discussion or Dharma questions that can help clarify your understanding of the Dharma is one of the highest blessings. อาศัยมงคลแต่ก่อนชีวิตดับเมื่อไหร่ค่อยไปอาศัยนิพพานเลยมงคลไปอีก So for right now, now that you still live in this world, having a highest blessing is not a bad thing. And whenever you can let go of the highest blessing when you arrive at Nibbana. But for now, it's a good, helpful things to have. โอเคอย่า อธิบายขันธ์ภายในกับขันธ์ภายนอก ขันธ์ภายในคือที่ไม่เหมือนภายนอกคือวิญญาณขันธ์นับถอยหลังเนาะวิญญาณขันธ์ไม่เหมือนขันธ์ภายนอกสังขารขันธ์ภายในคือปรุงในอารมณ์ไม่เหมือนขันธ์ภายนอกขันธ์ภายนอกเกิดขึ้นมาตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงดับไปทุกขันธ์อาจารย์รูปทั้งหมดเวทนาภายในเวทนาภายนอกไม่รู้สึกมีแต่ไม่รู้สึกเวทนาภายในนี่รู้สึกจะหนาวข้างนอกหนาวมันไม่รู้สึกว่ามันหนาวแต่มาถูกกายเรานะหนาวรู้สึกยังเป็นภายนอกอยู่แต่จิตนี่หนาวไปยึดความหนาวนั้นเป็นภายในเรียกว่าหนาวในจิตหนาวภายในจิตหนาวภายนอกหนาวภายในหนาวในภายในอีกทีหนึ่งทุกภายนอกทุกภายในทุกในภายในอีกทีหนึ่งนึกในภายในอุปทานขันธ์ทั้งห้ารวมไปยึดว่าเราทุกข์ แล้วอย่างถ้ารูปมันอยู่ในขันธ์ห้ามันเป็นภายในมันเป็นภายนอกใช่ไหม ก็คือรูปขันธ์หน้าภายนอกได้แก่รูปธาตุรูปธาตุทั้งสี่รูปธาตุทั้งสี่นี้มันไม่รู้สึกแต่มันเป็นรูปขันธ์ถ้าขาดธาตุทั้งสี่ขันธ์ก็อยู่ไม่ได้นี่รูปมนุษย์นี่รูปอาศัยรูปขันธ์เทวดาอาศัยบุญเป็นรูปขันธ์พรหมอาศัยฌานเป็นรูปขันธ์นั่นขันธ์ภายในขันธ์ภายนอกคือเราเป็นมนุษย์ในธาตุสี่เป็นขันธ์ภายนอกเป็นรูปขันธ์ภายนอกเมื่ออากาศหนาวมากระทบเข้าธาตุของเราเนี่ยใช่ภายนอกมาทบขันธ์ภายในรับรู้ว่าเวทนาเกิดแล้วหนาวแล้วหิวร้อนเย็นหนาวเป็นเวทนาภายในเกิดขึ้นแต่มาจากภายนอกส่วนไปถึงจิตสุดท้ายว่าหนาวมีแต่เราหนาวไม่มีภายในแต่มีภายนอกรูปสวยข้างนอกมีทำให้คนหลงรักแต่ผู้หมดความรักแล้วเห็นแล้วแต่ไม่มีภายในแต่มีแต่ภายนอกภายในไม่รักภายในไม่โกรธภายในไม่โลภไม่หลงสามอย่างนี้พระอรหันต์ไม่มีภายในมีภายนอกถูกแล้ว So the question was, can you please clarify what you meant by internal aggregates versus external aggregates or external khanda, aggregates of khanda. So in short, the way Luang Por explains this is that the Vedana, for example, the external khandas are this rupa, the body or the form that is made out of 4 elements: earth, water, fire, and air. So whenever there is any experience that coming into contact with this external khanda, so it activates the internal khanda. Those are consciousness, vijnana, that cognize, the vedana, feeling and sensation, that feelings of cold, hot, pain or pleasure. Also sanya, the mental perception or memory, and sankhara, mental volition. And so, for example, if the weather is cold, that's
the cold weather coming into contact with this body, that's still external. But then the Vedana receiving that experience and say, oh, I'm cold, then that it become internal. So in this way, those enlightened beings who already had understood the truth and no longer identify with this khandas, aggregates of clinging, as me or mine, may have noticed, okay, the weather is cold outside, but they don't have to feel the internal aggregate process is not doesn't generate. So they just noticing, oh yeah, the weather's cold, the cold weather's contacting the body, but the inner Vedana that is feeling cold is not there. ทุกสามทุกประหารไม่มีเสียทุกหนึ่งทุกกายทุกใจทุกโดยพาทานาขันธ์ทุกกายทุกใจพระหารยังต้องดูแลจะป่วยรักษาเมื่อพระองค์ไหนป่วยมากก็หลายองค์ชวนกันสวดโพชฌงค์องค์สัตรู้เพื่อให้คลายทุกกายแต่ทุกใจก็พ้นไปแล้วพระหันไม่ต้องไปบอกก็ได้แต่ทุกกายให้คลายได้เรียกสวดโพชฌงค์องค์สัตรู้ทั้ง7องค์เมื่อครบองค์เวขาสัมโพชฌงค์พระนั้นหายป่วยทันทีป่วยกายก็หายไปด้วยป่วยใจไม่มีแล้วหายไปก่อนแล้วทุกกายทุกใจทุกอุปทานขันธ์อุปทานขันธ์พระหันหมดไปเลยไม่มีเลยไม่ทุกข์เลยประทานประยุทธ์ว่าเราทุกข์หรือทุกข์เพื่อเขาทุกข์ข้อสิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่มีหายไปทุกข์หนึ่งอุปทานขันธ์แต่ทุกกายยังมีภาระเป็นแค่ภาระแต่ไม่ใช่ทุกข์กับภาระแต่ต้องดูแลภาระเหมือนพระองค์ประชวรหนักก็ช่วยกันดูแลพระสงฆ์ก็ช่วยกันดูแลพระองค์ต้องพยุงร่างกายตัวเองเดินต้องดูแลทั้งที่ประชวรมากป่วยมากแต่ยังพาสังขารไปถึงที่นิพพานแต่ไม่ใช่ของตัวเราแต่อาศัยอยู่เรียกเป็นแค่อาศัยปุถุชนยึดว่าเราทั้งหมดอะไรไม่ว่าแต่ร่างกายนอกร่างกายของเราหมดเลยที่ดินก็ของเราบ้านเรือนของเรารถของเราหมดทุกอย่างSo for enlightened beings, they let go of 2 out of the 3 types of suffering we talked about. They no longer have dukkha that's coming from the attachment and clinging of this body and mind itself. They don't have the mental suffering, but they still have the bodily suffering because they still have to live relying on this khandas and the 5 aggregates. So, but they do so in a way that a little bit less attached, less sticky than ordinary beings. So, for example, they still need to take care of this body. When the body is ill, they need medicine. Typically, when an arahant fell ill, other arahants will come together to go and chant the 7 factor of enlightenment chant, Bojjhanga chant, to help them recollect and become mentally free from the physical conditions. So even when the Buddha was ill in the final part of his life, the monks are trying to take care of him to the best they can, and the Buddha was still trying to going along with his body, still walking with his body, ailing body, with some difficulties. But they don't do it in the same level of attachment and suffering the way ordinary people do. They see it as their duty, the burden that they need to carry as taking care of their tools or house, but they don't see it as this is
who they are. That the suffering's body is not who they are. หลวงพ่อมีบุญคือใจบุญ จิตใจเป็นบุญ I have bunya or wholesome merit because my mind is always cultivating into the wholesome. My mind is radiating wholesome qualities. พระเจ้ามีบุญอดีตมา2 อย่าง ยิ่งใหญ่มา2 อย่าง The Buddha himself has great wholesome merit of two types. ถ้าไม่ออกบวชเป็นพระเจ้าจักรพรรดิสมบัติจักรพรรดิเกิดขึ้นเองทุกอย่าง ยิ่งใหญ่ที่สุด มีแม่น้ำ4 แห่งเป็นขอบเขต กว้างใหญ่กินอาณาจักรไปไกลมากนั้นสมบัติภายนอกเกิดเองมีทุกอย่างเลยนั้นสมบัติภายนอก Because of his past accumulation, his past perfection, it was prophesied that if he did not become the Buddha, if he stayed to become a king, he would be a great emperor with wealth, with the greatest wealth, and his kingdom would expand until it reached the borders of 4 great rivers. And those things, had he became a king or the emperor, would be manifested even without his effort, because the wealth would just come by themselves, and the kingdom will expand because it was a result of his wholesome merit that he had done in the past. เมื่อออกบวชได้นิพพานสมบัติสูงกว่าจักรพรรดิเป็นอมตะสมบัติอมตะจักรพรรดิไม่อมตะพอหมดชีวิตก็จักรพรรดิก็หายไป And that and the other fold of his wealth is that if he takes leave from his worldly duty, then he would become enlightened, and that means he would have nibbanic treasure, which is far greater in value than any of the worldly treasure. วันออกบวชพญามารลอยบนอากาศได้เห็นว่าเขาเนี่ยพญามารที่มีฤทธิ์ขออย่าออกเลยยังอีก7 วันแล้วจะเป็นจักรพรรดิแล้วท่านอย่าเพิ่งออก So the day the Buddha left the palace and cut his hair to become a renunciate, the Mara, which is the head of the Mara, like the king of the Mara, which is the personification of our own defilements, but in this case it's also a very powerful being. He appeared in front of the Buddha in the air and told the Buddha that you shouldn't leave the palace, you shouldn't leave your life, your royal life. If you stay within 7 days, you would become a great emperor. อย่าห้ามเราเลยท่านเป็นมารอย่าห้ามเราจักรพรรดิสมบัติเราไม่เอาเกิดแล้วก็สลายไปดับไปเราไปหานิพพานสมบัติข้างหน้าห้ามเราไม่ได้เราต้องไป The Buddha said, no, you can't stop me. I don't care about the worldly treasure. They are not permanent, they're not long lasting, and I need to find a better treasure, which is nibbana, is the enlightenment. มารตามไปตลอดเผลอสติเมื่อไหร่จะต้องทำพระองค์หลงอยู่ในโลกนี้ได้มาเป็นจักรพรรดิให้ได้เพื่อไม่ให้ขนบริวารของเขาไปนิพพานด้วย Mara was really afraid that the Buddha will become enlightened and then able to free a lot of beings that otherwise would have been falling prey to his seduction, the temptation. So Mara represent temptations. So Mara kept following the Buddha throughout his journey, his quest for enlightenment, if thinking that whenever the Buddha has any lapse of
mindfulness, Mara will come and trick the Buddha to go back to the palace to become the emperor again. มารประจำตัวเรานี่สามมารอยู่ในตัวเรานี่สามมารตั้งแต่กำเนิดมาทุกภพทุกชาติจะมีมารอยู่สามมาร Each of us has our own maras. Each of us has 3 types of mara that accompanying us from the moment we were born and throughout all of our lifetimes. ถ้าใครรู้จักแล้วยกมือ Do you know which do you know these 3 maras within ourselves? ถ้าไม่ยกมือก็อธิบาย So if you know it, then lift your hand. โกรธหลงนะคะ มีพวกก็มัน ราคะ ใช่ ราคะโมหะโทสะ ใช่นั่นคือมีเรียกเรื่องโดยตรงโยมจะถูกไปอันหนึ่งแล้ว คือขันธมารการหน้าเป็นมารกับเราถ้านั่งสมาธิทำความเพียรมันจะตายให้ได้ แต่ถ้านั่งเล่นไพ่7 วัน 7 คืนไม่ตาย และไม่ห่วงนอนด้วย ไม่สะฟังออกสะพอเขากินหมดเลยหลวงพ่อไปถามคนเล่นไพ่ป้านี่ครับวันที่7เขาจะเผาศพแล้ว เคยสะฟังออกหลับไหมพูดได้ถามได้พระไม่น่าถามทำไมถามไม่ได้เห็นหลายวันแล้วสะพอคนกินหมดเลยถูก แต่นางขวังเทศนะไม่ตันจบหลับเป็นแถวเลยขันธมาร 2กิเลสมารอยู่ในจิตกิเลสมาร 3อภิสังขารมารสมองปรุงแต่งไม่เลิกถ้าอยู่ดีมันปรุงแต่งให้สึกไปเยอะเลยซึ่งมีเมียดีกว่าเราโอ้ทำไมแกตายเปล่าแกไปแล้วตายเปล่าตายเปล่าเลยกลัวตายเปล่านะรีบสึกไปให้มีเมียมีลูกได้สืบตระกูลต่อไปอีกเดียวตายหมดที่เรามันคิดเป็นมากเลยสึกเป็นแถวเลยนั้นกิเลสมารอภิสังขารมารมันปรุงมี3 มารในตัวเราโยมเข้าใจไปมารแล้ว การทำมารกิเลสมารพิสังขารมาร แล้วพอจุดมาก็คือ เทวปุตมารภายนอกเทวปุตมารกับมัจจุมารอยู่ข้างนอกมาใช้พระฆ่าตัวตายเฉยๆฆ่าตัวตายดีกว่าไม่ทุกข์รอนิพพานทำไมอยู่ไอ้ทุกข์ทำไมเด็กแก่นะทุกข์นะเป็นโรคมากมันอธิบายจนพระเข้าใจแล้วมันพระฆ่าตัวตายมันหลอกให้ซื้อกมีกิเลสมารข้างนอกข้างในมี3ข้างนอกมี2 5เพื่อมาร5มัจจุมารเทวปุตมารเทวปุตมารมี2พวกฝ่ายดีกับฝ่ายไม่ดีเทวปุตมารแล้วนะเป็นเทวปุตมารแล้วนะยังมี2พวกอีกพวกดีดูแลพุทธศาสนาช่วยคนให้พ้นทุกข์ช่วยคนให้บรรลุมรรคผลเป็นลูกเทวดาก็มีเทวปุตมารดูแลพระให้สำเร็จฝ่ายชั่วก็ขัดขวางทุกวิถีทางไม่สำเร็จล่อทุกอย่างเลยอันนี้มาล่อมาสำเร็จหามาล่อจนสำเร็จจนได้เลยล่อไปล่อมาเหลือแต่อาจารย์ลูกศิษย์หายซึ่งเคยมีเมียหมดเลยแม่จีก็ถึงมีผัวมาเลยบางทีไปเป็นคู่ไปเลยเอาไปหมดเลยแปลกันนะคะ เอาแปลต่อ So the 3 types of inner maras are Khanda Mara, so the Mara of the 5 aggregates, so which can be difficult to deal with and likes to be our obstacle whenever we try to do something good, like listening to the Dharma talk or practice. So have you noticed that when you can sit and sometimes watch movie all night long, but whenever you start to listen to the Dharma, a lot of time you start nodding. And that's because of the Khanda Mara, the Mara of this body and mind, basically. And so I had noticed that a lot of villager in my village, back in the old days, they can't really sit still to listen to the Dharma talk without nodding, without falling asleep. Whereas traditionally, whenever there was a funeral in the village, people will get together and playing cards game. And this card game can last
3 days and 3 nights straight or 7 days, 7 nights straight because it would accompany the dead body. And I noticed that the same women, the same people that couldn't keep falling asleep listening to Dharma can play this card game for 3 days, 3 nights straight, or 7 days, 7 nights. So I went and asked them, like, Auntie, how come you can sit and just concentrate for this long without falling asleep? And this auntie said, well, how can you ask something that obvious? You are a monk. Don't you know anything? It's like, I'm really sorry, but I don't really know. So I just want to ask. And they said, what if I fall asleep playing cards? Then I would lose my money. All my friends would game on me. And so that can't possibly happen. So our Kandamara, this body, that tend to be our obstacle when we're trying to do good things. Like, oh, it's so hard to sit still and practice. And then, so the second types of Mara is Kantaman Kilesa Mara. So Kilesa Mara. So this is the Mara of defilement, greed, hatred, and delusion, and you name it. All these unwholesome mental states. And then the third types of Mara is Apisankara Mara. It's the Mara of great proliferation. Like you may sitting here and start dreaming about what are you going to do for dinner, or how are you going to go on vacation, or what do you plan to do with work, or with the home, and whatever. But it just keeps getting you carried away into your imaginary world. So that was the 3 inner Mara. Now, and then there's 2 types of external Mara. One is Teva Putta Mara. So these are the Mara that is in beings in the angel realms, the celestial realms, who are sort of mischievous. So even angels, there are good angels and not so good angels. The good angels will want to help support people to do good things, to do the wholesome actions. They help people, support people in their practice. But then there are mischievous angels who want to try to deviate people from a good path. Like, for example, many monks got in touch with the angels, these dark angels, you can call them. And the angels told them, convince them to commit suicide, that, oh, if you stay in this body, it's going to be bad and this is going to happen. They just keep talking until the monks were convinced that it's no point living. So they committed suicide. And then the fifth type of Mara, this is also an external Mara, is the Mara of death. So like when someone is trying to do good thing and they die before they accomplish it. ตัวนี้เคยห้ามพระเจ้าก่อนออกบวชแล้วว่าจักรพรรดิดีกว่า เมื่อไม่สำเร็จก็มาผจญกันใหม่ไม่ให้สำเร็จแต่นี่ผจญกันใหม่ So when so this is the Mara, the great Mara that came to try to dissuade the Buddha from leaving the palace. So when he couldn't dissuade the Buddha, then he still keep following the Buddha, and the night of enlightenment, the Mara is also coming to try to convince the Buddha again. มันบอกว่าท่านเลิกเถิดอย่านั่งอยู่เลยในบัลลังก์แก้วของท่านน่ะท่านลุกขึ้นไปเถิดเรามีเสนามารมากพวกมากท่านคนเดียวจะสู้เราได้อย่างไรให้รีบไปซะก่อน So at the night of the Buddha's enlightenment, the Mara this time threatened the Buddha, say because the Buddha had earlier made a determination to not getting up from this seat until he had attained his goal. So the Mara came and threatened with the army of Mara and threatened him that if you don't get up from this seat, we are going to, charge you with this great numbers of scary-looking Mara. เธอมีศาสตราวุธมากมายก็จริงเรามีธรรมาวุธเรามีพยานเรามีผู้รู้เห็นให้เรา
คือนางธรณี So the Buddha did not waver. He said that even though you have all these weapons, dangerous weapons in your hand, I have the very great weapon, which is the Dharma weapon, is Dhamma wood, and I also have the truth, and I have a witness. สัตวุธสู้ธรรมาวุธไม่ได้ So all these Satra wood, the weapons of war, were not a match to the Dhamma wood, the weapon of the truth of the Dhamma. เนี่ยต้องตาม ถ้าคนปฏิบัติจะเจอปัญหาคนไม่ทราบนะคะ มีทุกคนที่มาเจอเราทุกคนนะกิเลสมารมาก่อน มาล่อเราให้เห็นดีไปทางกิเลสถือว่าการลำบากปฏิบัติลำบากนุ่งยากเนี่ยเจ็บป่วยบ้างมันอ้างทุกเรื่องแล้วก็ขันธมารกิเลสมารอภิสังขารมาร3ตัวในเราเนี่ย ที่ขวางเราเองมารข้างนอกไอ้ตัวนี้อยู่นอก นี่มารนอกนะไม่ใช่อยู่ในขันธ์มารอบพระพุทธเจ้าเนี่ย ที่ว่ามี2ร่างโยมที่ว่า ใช่ร่างมารคือขันธมารเรานี่เรียกขันธมารกิเลสมารเป็นลูกสาวขันธมารเป็นพ่อกิเลสมารเป็นลูกอภิสังขารมารเป็นโยธาพวกบริวารของเขาทั้งหมดที่ยกมาเนี้ยทั้งหมดเนี้ยนั้นอภิสังขารมารที่ปรุงแต่งขึ้นมาได้มากมายมันหลอกให้เรากลัวพอนั่งทำที่ตายแน่ๆตายแน่ๆนั่งธรรมดาก็ตาย แต่นั่งนินทาเพื่อ5 ชั่วโมงยังไม่ตายทำไมนั่งกรรมฐานนี่เดียวจะตายใช่ถ้าเรายอมตายมันก็แพ้เรามนสติอย่างยกโทษนะใช่ใช่ เดี๋ยวแปลก่อนนะคะ ใช่ So the question was, so do we all have to face this Mara, or all the practitioner, the Dharma practitioner? And the answer was yes. And typically the Kilesa Mara come first. When you start practicing your mind, the Kilesa will try to tempt you into doing something else, like, oh, this is not comfortable. You wanted to meditate or walking meditation. It's too cold, or it's time to eat. It's time to do something else, or the mental state will try to trick you into getting involved, getting tricked into some unwholesome mental state. So that's Kilesa Mara. And then Kanda Mara, this is also our own body, will start to manifest aches and pain when we try to sit. Oh, my back is really bad. And then the Abhisankara Mara, the Mara of the great big proliferation, may say, oh no, if I may create unfound fear. Like if I keep sitting any longer, I will die. I may stop breathing, you know. And so those are Mara that very typical. Whereas in this one, this is an external Mara. ใครอยากเห็นอภิสังขารมาในตัวเราให้ชัดมีทุกวันทุกคืนอยู่ว่าเราอยากเห็นให้ชัดหลวงพ่อบอกให้เห็นให้ชัดอภิสังขารมา Anyone want to see the Abhisankara Mara in yourself? Sure. อาจจะอยากเห็นค่ะอยากเห็น นอนคนเดียวมันปรุงให้กลัวผี2 คนแยกนอนกลางผีมาทางนี้ทำยังไงนะนี่2 คนแล้วอยู่ข้างแล้วนะถ้าลงมาจากหลังคาแล้วทำยังไงนั่นผีสังขารมันหลอกไม่นอนให้กลัวผีแต่ผีไม่มาไม่มีนะมาหลอกแล้วมันสร้างกันมาอภิสังขารอภิแปลว่ายิ่งใหญ่สังขารยิ่งใหญ่ที่ปรุงได้ทุกเรื่องเลยปรุงให้เป็นผีก็ได้ห้องน้ำมืดใช่เอกผีกูตายแน่แล้วกูวิ่งไม่ทันทำยังไงบางคนกอดหายไปเลยกลัวผีในห้องเราโอเคเอาแปลนี่ไปก่อนค่ะthere's more seats in the front and on the side too. So the Abhisankara Mara, for example. So we were talking about Mara for those of you who are just arrived. That the Mara is the temptation
that is in us to try to sway us from the path, the Dharma. So there's three types of inner temptations. It's the temptation of the body, the temptation of the mind, and the temptation of a great mental proliferation, which is called the Sankhara Mara. So one example that you would probably be familiar with is that if you go and sleep by yourself in the dark, especially for Thai people, we have this innate fear of ghosts. So if you sleep by yourself in the dark, no one's around. It's like, oh, maybe there's a ghost coming to see me. Or if you go into a monastery in more remote places and have to get up at night to go to the bathroom, to the toilet, it's dark and the toilet may not have light, and you go into the toilet, what happened if I come across a ghost? So this is the mental proliferation that we all could experience. มีมารหลอกกิเลสหลอกให้คนอื่นเดือดร้อน เนนชวนพระให้ไปเพื่อนไปห้องน้ำมันกลัวผีพระไม่ไปให้หรอกไปเองก็แล้วกันไม่ไปมึงขี้แตกเองเนนว่าอย่าประมาทนะกับเราผู้ฉลาดนะเราลูกศิษย์อาจารย์จำเนียนนะถ้าไม่ไปเป็นเพื่อนเนี่ยเดือดร้อนนะแล้วมึงทำอะไรกูอ่ะมึงตัวเล็กกูตัวใหญ่กูเป็นมวยด้วยมึงอย่ามายุ่งกับกูเตะตายแน่เนนเดี๋ยวได้รู้เรื่องกันเอาอธิบายตรงนี้ก่อนเรื่องเนนฉลาด So here's another story of a Samanera who was afraid at night. He needed to go to the restroom. So he woke up his friend who was a monk, older, bigger, and say, hey, can you go to the restroom with me? And the monk said, no way. You need to go do your own business. Just go. Don't bother me. I'm going to sleep. And Samanera was trying to insist, like, come with me. And he said, no, get away from me. Otherwise, I'll kick you. I'm bigger, stronger, and I also know the Thai boxing. So Samanera said, do not underestimate me, that I'm small. You know who my teacher is? My teacher is Ajahn Jamnian. So if you're not helping me, you'll see what happened. พอพระนอนหลับลูกยังไม่ตื่นได้เรื่องเอาสบงลอกขึ้นไปขี้ใส่พระขี้ใส่ขาตั้งกราบพระแล้วเอาสบงปิดก็เรียบร้อยยังหลับอยู่วิ่งไปข้างนอกว่าไม่รู้พระนี่แกตายแล้วมึงเหม็นหรือมีอะไรสักอย่างให้ไปดูพระมาดูกันเต็มเลยมาดูพอลุกขึ้นขี้มาจากไหน ก็มาจากก้นมือ พระถูกลงโทษว่าทำไมไม่ไปขี้ในร่วมว่าเนนกลัวผีแต่เป็นคนกลัวกว่าเนนอีกยอมขี้แตกไม่ยอมไปเลยเนนรอด พระโดนถูกลงโทษ So what happened was the Samanera waited until the monk fell asleep. Now when he tested, and the monk wouldn't wake up, so he basically pooped on the monk's body and used the monk's robe covering it. And then he went to the other monks in the community and say, oh, look at this monk. He was so lazy to get up at night and he pooped all over himself. So all the other monks came to see this, and it smelled really bad. So he got other monks to come and look at this monk while he was still sleeping. So he got up and and then the other monks smelled and saw the poop all over him. So this monk had to do some penance for not following a good routine. เรื่องจากขาดเมตตาถ้าไปเอาเนนไปห้องน้ำก็จบ And it is because the monk doesn't have loving kindness, was not kind enough to accompany the Samanera to go to the bath, the toilet. เนนอายุเท่าไหร่คะหลวงพ่อ เนนอายุ14 ปี โอ้หน้าตีจังเลย แล้ว they were asking like how old is this Samanera? So the interpreter asked, and it's like the Samanera was 14. เนน Not บอก very ว่า young.
มันดูถูกอาจารย์ ผมว่าลูกศิษย์อาจารย์โชคดีมันไม่เชื่อ ผมอย่างนั้นต้องทำให้มันรู้ได้ว่างว่าเราปัญญา แล้วบอกว่ามันไปขี้ใส่ขาพระไว้ แล้วฟ้าปิดไว้แล้วไปบอกพระมาดู เอาโอเค I like to ask one thing. You mentioned that to quickly extinguish our desires, anger, and delusions immediately when we spoke just now. How does one? What method does he propose? คือเห็นหลวงพ่อบอกว่าให้ดับโลภโกรธหลงโดยเร็วทันทีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอเกิดไม่รีบต่อสู้ให้ดับ แล้วเขาถามว่าเราใช้วิธีอะไรเพื่อให้มันดับ ต่อโลภเรานึกว่าตัวโลภเนี่ยทำให้เสียคนมามากแล้ว ความโลภทำให้คนโกงกัน ชอบโกงกันมาก อย่ามาเป็นที่เราไม่ยอมเราดับไม่ได้ ให้เห็นโทษของความโลภ so whenever you notice that like when one of these quality arises such as desire or greed recollect immediately, see the danger of greed, see how other people that follow the temptation of greed, and it led them to unskillful action and an unskillful result, undesirable results, and do not follow it. คนอยากรวยตัวเองไม่มีต้องโลภจากของคนอื่นมา เพื่อให้รวยเร็ว So, for example, the people who want to be rich and is impatient has this tendency to wants to get stuff from other people, like cheat other people so that they can be rich quickly. คนไทยเรียกว่ารวยทางลัดไม่ต้องอ้อมไปอ้อมมากล้องไปเลยรวยแล้ว And what about anger? แล้วความโกรธล่ะคะ ความโกรธต้องเห็นโทษว่าทำลายเราก่อน จึงทำลายคนอื่น โกรธทำลายจิตที่สงบจิตที่สบาย โกรธแล้วคิดทำลาย บางคนเฟี้ยงของตัวเองได้ ที่ถ้าของไม่รู้เรื่องจะเฟี้ยงมันจะทุบตีหม้อข้าวหม้อแกงตู้ใส่เสื้อผ้าทำลายหมดทำลายตัวเองด้วย So for anger, recollect that anger harm yourself before harming other people. It's all harmful, but you were harmed first. First of all, is your peaceful state of mind will be harmed by anger. And if you follow anger, you may cause destructions to your own belonging. Like some people were maybe angry enough to throw their dishes, to throw their phones, and then it's harmful to other people as well. เมื่อความโกรธเกิดขึ้นทำลายตัวเองก็ได้ทำลายวัตถุก็ได้ฆ่าคนก็ได้ทำได้หมดความโกรธ So anger could cause is really causing destruction all the way around, destruction in yourself, destruction in your own belonging, and other destruction to other. Like people may kill, hurt, abuse other people out of anger. พระเจ้าตรัสเป็นภาษิตว่าโกธาชาโตปาราภโวคนโกรธเป็นผู้ฉิบหาย ความโกรธนั้นทำให้ฉิบหาย The Buddha has said that those who are angry are those who condemn themselves into ruin. The one who has anger is the one who condemns themselves into ruin first. ลูกเมียตัวเองที่รักก็ทำลายได้ สมบัติที่มีก็ทำลายได้ When anger takes hold, you could hurt and harm even those who are dearest to you, like your family member, your spouse, your children. You can hurt them, and then you may regret later. เพราะว่าปาราภโวแปลว่าเป็นผู้แพ้ตัวเองแพ้ความโกรธตัวเองแล้วไปแพ้สิ่งอื่นของเราเองด้วย หรือไปว่าเขาโกรธเขาเกลียดเราด้วย So in the Buddha's, when he said that you condemn the person who is angry, condemn themselves into ruin, actually what it really means is that the person who is got angry lost
their self-control lost to the anger and could cost themselves a lot of harms as well as causing other people harm. โอเคให้ดับที่เราก่อนที่จะไปทำลายคนอื่น So you have to extinguish the anger in yourself before it starts showing or manifesting externally, before it starts harming other people. ความโลภดับในตัวเราก่อนที่ไม่เอาของคนอื่นด้วยไม่สุจริต So and also you have to be able to manage your greed, desire, to extinguish it or keep it so that it doesn't cause harm to other people, so that greed doesn't let you to take that which does not belong to you, take anything that was not given to you. เพื่อนถามหลวงพ่อว่าจำเนียนเธอไปไหนเลยคนวิ่งเข้ามาหามากอดก็มีแต่กูไปไหนก็ลุกขึ้นหนีก็เป็นแถวเลยเพราะอะไรมันมองตัวเองไม่เห็น A friend of mine, when I was young, a friend of mine asked me, like, why whenever you go somewhere, people come flocking around you, they're coming to hug you, to give you a hug and talk to you. But whenever I go somewhere, a group of people then just start to disperse, everybody go in their own way, and they cannot clearly see himself. ว่าเราสร้างความน่ารักให้เขาก็อยากจะรักแต่เธอสร้างความน่าเกลียดให้เขาก็อยากหนีให้อยู่ที่เธอให้แก้ที่ตัวเอง So I told this friend that it's because I created the sense of enmity, sorry, a sense of enmity, a sense of love, and being friendly, the sense of friendliness to other people, and therefore they feel good and they feel attracted to come to me. Whereas you, wherever you go, you create a sense of guarded or unfriendliness. So people then naturally want to get away. So it is within your power, told his friend, it's within your power to change it. เขาบอกว่าเขาเห็นเรานี่คนรักแต่ทำไมเขาเกลียดเขาบอกว่าเรานี่ไปรักเขาก่อนลงทุนไปรักเขาก่อนทักเขาก่อนพูดเขาก่อนเอาใจเขาก่อนสรรเสริญเขาก่อนไม่ใช่รอเขามารักเราไปหาความรักไปหาเขาว่าเขาทำไม่ได้ทำอย่างนั้นทำไม่ได้ไปรักเขาก็ทำไม่ได้ And so I explained that the people love me because I invested in loving other people first. It's like you want to reap what you sow. So I gave people love, I gave people friendliness, I gave them my trust. They didn't have to earn anything. I want people to be friendly to me. I become friendly to them first. I want people to come and talk to me. I talk to them first. I give them praise. I give them uplifting conversation, and therefore that's what I get in return. Can you do that? Can you invest? If you want other people to love you, then you should love other people first. And my friend said, no, I can't do it. ถามว่าคนรักเธอมากเธอมีคาถาอะไรมีเสน่ห์อะไรก็ขอแบ่งใช้บ้าง This friend were very interested in attracting other people the way I did. He like, do you have any mantra, any secret tricks? Please share with me. I like to have the same result. ว่าเรามีในตัวอยู่5หวาน So I said I have คนชอบ5หวาน these 5 sweets in myself. ยิ้มหวาน So I smile sweetly. ปากหวานพูดเพราะ And also my words Sorry. is gentle and sweet to the ears. ตาหวาน And my eyes are sparkling with joy and sweet in Thai. เสียงหวาน And my voice is also pleasing and sweet. อ่อนหวาน And my manners also pleasing and gentle. เธอไม่มีหวานเดียวเลย And all those means gentle, sweet in Thai. And I said, well, you, the friend, I told the friend that you don't have even just one sweet. เขาไม่มีหวานเลยเดี๋ยวไม่มีหวานเลย
ปากก็ไม่หวานตาไม่หวานพูดก็ไม่หวานไม่อ่อนหวาน ยิ้มก็ไม่หวานแล้วใครจะรักเขา So his word was harsh, not sweet or uplifting and gentle. He didn't smile to anyone. His eye were not friendly, were not sparkles, not and his manner were stiff and not gentle. So how can he attract any love? ว่าเขาดูคนทั่วไปแล้วก็จะเกิดปัญญาเองว่า คนออกจากบ้านแต่งตัวเองให้สวยก่อนให้คนอื่นรัก ไม่ใช่ไปให้เขารักเราจ้างให้เขารักลงทุนเท่าไหร่ก็ได้เสริมสวยเข้าร้านทีกี่ร้อยก็ได้ แต่ขอให้มันสวยเพื่อให้เราสวยก่อน So I told a friend to just go observe other people. They do the same thing. They invested in themselves a lot to be loved. For example, people before they leave home, they usually take lots of time and trouble to dress themselves up so that they could look good. They spend lots of money in the salon, paying for cosmetics so that they could look good and be loved. ไม่แต่งตัวก็ได้ แต่ไม่ห้าหวานก็ได้ And I told a friend that you don't have to do that. You don't have to invest a lot of money to beautify yourself, but at least you need to have something pleasing to others. So any of these 5 sweets would do for you too. มีอะไรบ้างก็เอื่นคุยได้ ค่ะ โอเค Langkor said at the beginning that we should not worry about other people. We should worry about our own life. And as lay people, we have wives, husbands, girlfriends, boyfriends, children, parents. We have jobs. We have debts. We have things to worry about like that or think about. How can we stop worrying about everybody else and just love them without worrying? เขาถามว่าหลวงพ่อบอกว่าตั้งตอนเทศตอนต้นว่าเราเนี่ยไม่ควรไปทุกข์กับคนอื่น ใช่ ทุกข์กับขันธ์5เราคนเดียวก็พอแล้ เยอะ ว แล้วเหลือมากไปเลย เหลือเยอะไปแล้ว ใช่เหลือเยอะ ทีนี้เขาบอกว่าชีวิตคนฆราวาสเนี่ยก็มีครอบครัวมีพ่อมีแม่มีลูกมีภรรยาสามีมีแฟนมีกิ๊กมีหนี้มีบ้านมีรถอะไรต้องให้ดูแลไปหมดเลยแล้วทีนี้จะทำยังไงที่เราจะรักคนรอบข้างเราเหล่านั้นโดยที่ไม่ไปทุกข์กับเขาคือเราแผ่เมตตาก่อนสงสารเขาควรรักเขาควรช่วยเหลือเขาดูแลเขาทั้งหมดมากเท่าไหร่ต้องดูแลให้หมดเมื่อหลวงพ่ออยู่ถ้ำเสือดูแล300 กว่าชีวิตเลยเราดูแลเขาให้หมด So first is that you need to love them and you start by sending them love, like cultivating loving kindness and sharing loving kindness with them in a regular basis, and then you need to take care of them to the best of your ability. For example, at Wat Tham Seur, I took care of 300 lives of the community member who lived there. เราสร้างบารมีเราก่อนให้สร้างบารมีเราเสียก่อนให้เกิดที่ตัวเรา But you need to work on your own parami or perfection or accumulation so that you have the power to help others. ทานบารมีเราให้บริวารให้คนรอบข้างอย่าขี้เหนียวมีต้องแบ่งให้ So you work on your own accumulation or parami by starting with the dana parami. With whatever you have materially that you can share, you have to share with all people around you, your family member, your followers. ศีลบารมีต้องสำรวมที่เราไม่ใช่ไปโทษเขาด่าเขาว่าเขาลงโทษเขาขี้เกียจขี้การอะไรแต่ต้องสำรวมเราให้ได้ก่อน And sila parami is the parami of virtue. You need to work on your own virtue, on your own sila, instead of finding faults in other people's behavior. Be at your best behavior. Be at your best moral behavior. ในคำว่าบารมีเราต้องเว้นในตัวเราไม่ให้ใครเดือดร้อนเพราะเรายิ่งมากยิ่งดี
แต่เขาต้องสบายเพราะเราเป็นสุขแล้วเรา And the next parami is the renunciation. Nekkhamma parami is to help with abstain from causing any harm, any discomfort to other people. So you want other people to be happy, to be joyful around you. So withhold from any action or speech that would make them uncomfortable, ปัญญาบารมี causing harm. ปัญญาบารมีแก้ปัญหาด้วยปัญญา อย่าแก้ด้วยอารมณ์ทำไมทำอย่างนั้นทำไมทำอย่างนี้อย่าดื้ออย่าทุกข์ตนให้ทำมาหากินกันช่วยกันเนี่ยยิ่งใช้คำหยาบยิ่งไปกันใหญ่เลย มันวุ่นวายหมด ต้องใช้ปัญญาบารมี And use panya parami by, if you want to help others around you, use wisdom to help them, showing them light in a constructive way, instead of telling off, scolding your children, don't do this, don't do that, you bad kid, whatever. So finding a skillful way to attract them, to motivate them to do good. ที่ทำเสือเนนองค์ขี้เกียจทำงาน เอาตัวรอดพอเขามีงานแล้วรอบหนีก่อนพอเขาเสร็จงานแล้วมาเขาขี้เกียจแล้วก็ถามเราทำไมให้เนนนี่ขยันได้ So for example, at Wat Tham Sua, there was a samanera, a novice, who were very known for always slacking off. Whenever there is a big festival where everybody needs to all hands on deck, he would run away, going somewhere where no one could find him, and then showed up only after the work is already done. So the community member was really tired of this novice and asked me how to change this kid's behavior. บอกว่าเราให้เธอใช้ให้เนนนี่ขยันเธอเอาเงินเราก็ได้ไปซื้อลูกไม้อมมันชอบลูกไม้อมลูกอมแล้วก็ใช้มันทำงานมันทำแต่ให้มันได้อมไปพลางมันกินพลางให้มันได้กินมันทำงานตายก็ยอมแล้วก็ถ้าลองไปซื้อมันใช้แล้วมันทำหมดแต่ต้องให้ได้กินเธอจ้างให้มันทำงาน So I gave the idea to the community member that this kid loves lollipop. So just take the money. Anyone just buy some lollipop. You can use my money. You can ask them to do anything as long as he could enjoy the lollipop. He will do whatever you ask him to do. And it was true. So this novice then became really willing to do just about anything as long as he can have lollipop in his mouth. ถามว่าแม่ชีมีงานอีกไหมงานหมดแล้วที่จะให้ทำอยากทำอีกคนสงสัยว่าทำไมแม่ชีคนนี้เนนไปอาสาจะทำงานให้ So the person who learned this trick was a Machi, a nun. So then other people start to notice that this novice always coming back to this nun and ask for more work. And people were like, what happened? ของเกณฑ์นาเนนฉลาดเนนคนดีทำไมก็ว่าไม่ดีว่าขี้เกียจบ้างยายไม่เห็นว่าขี้เกียจเลย ไม่เห็นขี้เกียจให้มันนนยังกินนี่เล็กๆน้อยๆก็มันดีใจแล้ว มันทำงานให้ทุกอย่างให้ใช้แล้วมันทำหมด เพราะเรามีสิ่งให้มันเมตตากับมัน So the nuns treated the novice, the lazy novice, really kindly, and she's like, "Oh, I don't understand why you have such a bad reputation in the community. You're such a good kid. You're really helping me out a lot. Whenever I ask you for help, you never say no. So you're such a good kid." So she just keep praising him, being kind to him, and giving him a lot of lollipop. And so it's kind of a positive reaffirmation. ก็สัตว์มาโชว์ได้แต่ต้องให้มันกินอย่างเดียวมันไม่รู้เรื่องว่ามันโจรก็ชอบแบบไม่รู้แต่ทำอย่างนี้ให้กินอย่างนี้
ทำอย่างนี้กินอย่างนี้ทำอย่างนี้กินอย่างนี้ มันทำได้ทั้งวันแต่มันได้กิน แต่ก็ให้อดก่อนให้อดให้หิวก่อนหิวมันอยากกินแล้วจึงใช้งานมันได้ โดยมันไม่รู้ว่าเราใช้ทำอะไร แต่มันอยากกินทำแบบนี้ได้กิน โดดแบบนี้ได้กินทำห่วงแล้วมันรอดห่วงได้แล้วมันได้กินให้เพิ่มด้วย มันชอบปลากินปลาชอบกินน้ำมันทำเพื่อกิน แต่เขาคิดว่ามันแสนรู้ So even animals in the was you can train. It's possible to train animals in the circus to perform certain things using the right stimulation and motivation, like food. Even you know, a lion or other animals can do a lot of tricks because they were trained by. They didn't the lions or whatever animal didn't understand what they have to do. What all they knew or all they need to know is that when they perform this thing, this trick, they get to eat whatever things that they want to eat, right? So it's a motivation. They could, and so the trainer needs to moderate, not giving them too much food beforehand, keep them slightly hungry, so that when they do the trick, then they get to eat. So that's kind of pretty much the trick. ไม่ใช่ปัญญาบารมีใช้งานได้ทุกคนแล้วใช้ขันติของเราอดทนกับเขา So you to be in the world and dealing with your family, your community, you need panya parami, the wisdom, to know how to motivate them to do the right behavior, to have the right behavior, and then you need to use the kanti parami, the accumulation of restraint and patience to abstain from, to put up with them basically, put up with their undesirable behavior. แล้วก็ผิดพลาดใช้อุเบกขาบารมีระวางเฉยหาเรื่องใช้อย่างอื่นหาเรื่องให้เขาทำอย่างอื่นต่อที่เป็นประโยชน์ให้กับเรา So if they make any mistakes, which bound to happen, you need to use the upekha parami, the equanimity, to be equanimous, to accept the mistakes, and then move on to something else. Move on to finding them another task that they can maybe perform. ยิ่งพูดหยาบยิ่งลงโทษยิ่งต่อต้าน So the more, if they make a mistake or did something wrong, and the more harsh you are, the more you criticize them, the more reaction they're going to put up, and they're going to do it again. พยายามให้เขารักเราเกรงใจเรานับถือเราเชื่อถือเราให้มากที่สุดให้เราทำอย่างนี้ให้ได้เดี๋ยวตามที่ต้นเหตุ So it is important to put yourself in the position where your family member, your community respect you. You have to earn their respect by your action, by your consistent action, being honest, being fair, respectful, and being kind to them so that you can earn their respect and trust. ไปอยู่ของหลังใหม่ๆเด็กคนหนึ่งอยู่ใกล้ชิดหลวงพ่อเลยขี้เกียจเดี๋ยวเราบอกอานิสงส์ว่าเธอทำความสะอาดหลวงพ่อนะบารมีมากเธอทำนั้นได้นั่นได้นี่บอกอานิสงส์ไว้แยกกันทำเพื่อดักได้อานิสงส์ So at the beginning, when I moved to Wat Khao Lao, there were some kids in the monastery that were pretty lazy. So I had to explain to them that you need to clean my kuti, my room, and when you do that, you will earn the merit. You earn a lot of parami. It's good for you, and then eventually they start to it become competitive. Everybody wants to clean my room. แล้วทำไมไปช่วยองค์อื่นบ้างได้บุญมาก And then once everybody want to clean my room, then I said, well, you should go and help clean other monks' room as well. Don't be discriminating in doing good. เพราะว่าชอบว่าเขาขี้เกียจชอบว่าเขาก้าววัดไม่ทำบุญให้ทานแล้วยังขี้เกียจว่าเขาไม่ดีมันก็ไม่อยากไปทำให้ And they said, well, I don't want to go and clean others' monks' room because they tend to criticize me. They like to say that I am lazy
and they like to say that you come into the temple and did no good, you don't even bring anything to offer, so why would I want to go help them? ถ้าหลวงพ่อมีเมตตามีอาภัยมีใจเย็นมีน่ารักอยู่ทุกอย่างมีพร้อมให้ใช้จนตายก็ได้เราพร้อมทำให้ก็พร้อมทำให้เรา And they said, well, but Luang Pa Jamien is different. You are very kind. You are compassionate, forgiving. You always wise and sweet and gentle. So we'll do whatever you need us to do. We will work ourselves to you to death. Not a problem. ให้กำลังใจเขา It's because I give them encouragement and good motivation. รู้ว่าขี้เกียจไม่ต้องว่าขี้เกียจให้เขาขยันอย่างใดอย่างหนึ่งให้ได้ตั้งปัญญาเราทำอย่างไรก็ขยัน So even a lazy person, you do not criticize them. I use my wisdom to figure out how to motivate them to do just one thing, to be diligent, even just one thing to begin with. ถ้าไปทำเสนอหลวงพ่อว่าปกครองคนได้มากวัดเจริญทำยากก็ทำมาแล้วไม่ได้ผลเพราะเขาใช้คำหยาบใช้ใจร้อนให้เสร็จเร็วๆพระไปเห็นแล้วสรรเสริญหลวงพ่อว่าทำได้อย่างไรไม่กี่ปีวัดเจริญเต็มไปหมดและคนทุกคนรักหลวงพ่อมากทำอย่างไรก็อยากเอาบ้าง So I was a monk who came to Wat Tham Sua and praised me and say, well, how did you do this? Make the communities very collaborative and everybody's work hard and the temples prospers and grow very quickly. So how did you do it? This monk came and asked. รวมแล้วเรามีบารมี30 ข้อครบทุกข้ออยู่ที่เรา And my answer was that it's because I practice accumulating all the 30 paramis, 30 perfections or accumulations. It's all of this parami is fully practiced within me. แต่พระที่คนไม่นับถือไม่สร้างบารมีให้กับตัวเอง And people who don't have is not respected by others, didn't earn their respect. Doesn't have good reputation. It's because they didn't build this types of parami. ข้ออื่นบ้างมีอะไรบ้าง So other questions? So the question was what's the difference between the skillful motivation and versus tricking someone to do something? It sounded like a trick to the listener. And the answer was, no, you have to be kind to others first. And the trick is different. The trick, because even when the animals is performing some tricks, in order to be rewarded, the motivation is clear. They willingly to do that trick, to perform it, to be rewarded. But it's not like you set expectation for someone to do something and then don't give it to them. Like the animal perform the trick, but then you don't give it the fish. So that's different. And then the next question was how to deal with anger. We know that the anger is not good, but how to stop it. Luang Pa said that to see the disadvantage and harms that is created by anger. And then so that's the quick summary.